Нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерес ыйтӑва ҫулсерен пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр те чылай ҫурта ҫӗнетме, унта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май килнӗ. Нумай хутлӑ хваттерсенче пурӑнакансем юсав ирттермелли укҫа-тенкӗне пӗрлехи фонда хывма тата ятарлӑ счет ҫине хӑйсен ирӗкӗпе пухса пыма пултараҫҫӗ. Анчах та кун пек чухне тӗрлӗ кӑлтӑклӑ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Ку тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем ятарлӑ счет ҫинче укҫа-тенкӗне пухас тесен ҫакӑншӑн яваплӑха чылай чухне ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан пӗрлешӳ хӑй ҫине илет. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 85 ҫурт хӑйсен ятарлӑ енчӗкне шӑпах та ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан пӗрлешӳне шанса панӑ. Анчах та чылай чухне тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлассипе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем палӑртма пулать. Кун пек чухне, паллах, ҫуртсенче пурӑнакансем шар кураҫҫӗ. Кунта укҫа-тенкӗне тӗллевсӗр усӑ курни е ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пухса ҫитерейменни, е палӑртнӑ ӗҫсене тӗрлӗ сӑлтавсене пула пурнӑҫа кӗртейменнине палӑртмалла. Ҫапла майпа тӗп хулари Марков урамӗнчи пӗрремӗш корпуслӑ саккӑрмӗш ҫуртра тӗплӗ юсав ирттермелли укҫа-тенкӗне тӗллевсӗр те усӑсӑр усӑ курнине палӑртмалла. Ҫурта 2013 ҫулта ҫеҫ хута янӑ, апла пулин те кунта кӗрсе тухмалли алӑк таврашӗсене тата анмалли картлашкасене улӑштарма чылай укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Илем хыҫҫӑн ҫеҫ хӑвалани ҫурт-йӗре тирпей кӗртме пухнӑ укҫана аванах пӗтернӗ, тесе палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр кӑлтӑклӑ самант чылай чухне ятарлӑ счет ҫинче нухрат пухакансем юсав тапхӑрӗ ҫитсен хӑйсен вӑйне шанмасӑр каялла тӗп фонда куҫни. Енчен те ҫапларах ҫуртсем фонда таврӑнсан вӗсене юсаса ҫӗнетес вӑхӑт калӑпӑшӗ те ӳсет. Ҫакна май фондӑн ҫак ҫурта вӑхӑтра юсама, ҫӗнӗ майсем шырама тата хушма укҫа хывма тивет.